Ina ka na muti wa vavasati loko mi ku vavanuna hi timbyana a ni yali na pfumela leswo mara loko hi endla radiography hi kuma swa ku ku na vavasati lava nga na 5 wa tigaju. A minha pergunta é, u ti endla yini timbyana ta ngaka na ungwa le mihloti na? Danko Bafana se ku vulavula hosi ya muganga ni ma swi tiva swa ku loko ni za ni pfula nomo mina ni na rito. Namuntlha ni lava ku ta mi dyondzisa ta vutomi. Wa vona mfana wa mina nambe loko u yo sertarisa ku yini kumbe u korile vuton'wini u nga hleki munhu mun'wana hi vusiwana bya yena u nga se yi hlanganisa 60 years. Loko u nga se hlanganisa sasentani mfana wa mina hambi loko u ganyisa ku yini u ni mali hinkwayo hlonipha munhu mun'wanyana u nga hleki munhu mun'wana u nga se yi hlanganisa 60 years. Ku ni timali letin'wanyana ta ku titsongo switereke ku va ti nga hi teka ku za hi ya fika makumu ya vutomi bya hina. Evuton'wini hi le kampo mfana wa mina hi le xitediyamu hi le ku beleni ka bolo u nga mana u rhange u kora mara hi nga tshiki ku surprise na hina hi kora. That's why mina vuton'wini ni hlonipha munhu un'wana na un'wanyana independentemente da sua classe social swa ka na yini kumbe a nga na yini munhu un'wana na un'wana na mi hlonipha. Loko na ha kula ku ni vanhu ni va tivaka mina va nga teka Hilux na ya ha ku huma ma 94 va nyika xisano mara nyamuntlha vo ba hi milenge leswaku va ta dya yini a va swi tivi. A huma va dlaya va dlaya marhumbu ntsena mara nyamuntlha va hluva swikhumba swa tihomu va dya swona. Hileswaku evuton'wini be humble enough leswaku lava ka sala hansi va ta kota ku ku amukela mfana wa mina. Ndzhaku ka masikunyana ku na vafana lava va dya mali ya ku leha ngopfu hi ku ba swibejana mara nyamuntlha a swilo a swa ha tshamisekanga. So that's why sungula ku hleka loko se u na masasentana u swi tiva leswaku tijet ya magoveni mfana wa mina ngo hi hluphi munhu mara loko wa ha li jaha u nga hleki van'wanyana. Ndzhaku ka masikunyana ku ve ni majaha lawa hi nga va vanghani ngopfu swinene mara hi ku nandzikeliwa hi vutomi ni ku buka swiphakiphaki swa misava ku ni rito leri va nga li siya va ku a va khulumi ni vanhu lava ku tshama toilet na va hlaya mara loko se ni va buka nyamuntlha na swi vona swa ku ku ni laha vutomi li nga va khwaya kona vo chava ku tshundzeka ka hina va ta hi byela leswaku no swilo swi onhekile. That's why ni ku evuton'wini be humble enough leswaku mundzuku na loko u wa lava ngo hanya na vo hansi va ta kota ku amukela. Ku ni vanhu lava loko ku fanele ni khuluma na vona ni fanele ni markara audience a va ni mali mara nyamuntlha loko ni va bukile hambi ku va rhuma ni nga va rhuma va siva tihomu mara ni nge swi endli leswo va ta tshama va ri vaboti va mina hambiloko va nga na mali hi mhaka leswaku a xi hloniphi hi xona xi endlaku munhu a va ni mikateko ni ku ya mahlweni. Va ta tshama va ri vaboti va hina hambi va nga na nchumu. Ni loko hi fika ka vona hi ta khizama tanihi xihlonipho leswi a ni khizamisa xiswona khale. Mun'wana to ma hi ku hlonipha ku nalo n'wa khizami mfana wa mina mara mi ni ta khizama because a hi mali i definiraku a wukulukumba bya vona. Hi ku tswaliwa ni vutivi ni experience Boris mfana wa mina hambiloko va na mali ku ya fika kwini vuton'wini u nga deleli vanhu lava nga vakulu ka wena kumbe u nga deleli swisiwana u swi vitana hi vusiwana bya xona because Xikwembu xi nga tshika xi ku endlela matafula ma jika ma cuvuka henhla mfana wa mina.